les sphinx. Sur les larges degrés des terrasses antiques, près des piliers de marbre et des riches portiques, que les reines foulaient de leurs pas languissants, les vieux sphinx de granit, aux ailes formidables, se dressaient, regardant au-delà des grands sables, où le rouge soleil met des reflets de sang. Ils dominent encore les ruines énormes qui recouvrent le sol de leurs débris informes. Et le temps, ce vainqueur aux sombres missions, n'a pas su renverser ces terribles figures qui paraissent la nuit dans les lueurs obscures, les sinistres témoins des générations. Il veille sur les murs de Thèbes aux 100 portes, mais Thèbes, sa grandeur et sa gloire sont mortes. De l'immense cité rien ne demeure plus. Seuls ces titans rêveurs, sous la voûte étoilée, n'ont pas encore senti leur puissance ébranlée par le nombre pesant des siècles révolus. Ils n'ont pas incliné leur front au teint morne. On les voit, comme alors, à l'horizon sans borne, songer, graves, muets, sous l'espace infini. Sur leurs lèvres immobiles erre encore un sourire, si triste et si profond, que l'on ne saurait dire quel désespoir habite dans ces corps de granit. Vers quel point est tourné ce grand regard étrange, qui jamais ne dévie, qui jamais ne change? Sphinx, interrogez-vous la terre ou bien le ciel? La plaine qui rayonne ou la lointaine étoile? L'avenir qui se tait, le passé qui se voile? Quel spectacle retient votre œil surnaturel? Nul ne saurait ainsi sonder tous les mystères. Mais ce qui peut remplir vos rêves solitaires, c'est que vous contemplez dans le vague lointain. N'est-ce pas l'homme, hélas, cette énigme suprême dont nul ne sait le mot, qui s'ignore elle-même et ne peut désigner sa source ni sa fin? Et tandis que devant votre face immobile, qui sur l'horizon bleu vaguement se profile, pour vous interroger, nous arrêtons nos pas. Vous poursuivez toujours votre recherche vaine, sans parvenir jamais à sonder l'âme humaine, ce problème éternel que l'on ne résout pas.